Malika Cawan, azul, ansuf yes-m ɣer Tamazɣa TV Sans Frontières. Azul fell-awen, ansuf yes-wen kunwi i d-yerzan ɣer dagi i useqqif n udlis n Dda Lmulud, adlis, aseqqif, tikkelt tis snat, xedmen tikkelt tis snat. Dagi deg At Yanni. Deg At Yanni, voilà. Malika, ass-agi ur d-nehder ara ɣef wayen, ɣef leqdic-agi useqqif wis sin n dagi, lameɛna ad d-nehder fell-am, Malika, ansi-kem? Nekkini Malika Caɛwan, i d-yusan si taddart n At Ḥlima, taɣiwant Lemɛatqa. Kemmini d tamedyazt. Lameɛna qbel ad naweḍ ɣer tmedyazt tettaruḍ, txeddmeḍ, amek tlemdeḍ, di twacult-nnem neɣ di taddart-nnem, llant temɣarin neɣ llan yimɣaren i ixeddmen tamedyazt? Nekkini ad d-iniɣ a Mass, d yiwet i d-ikkan di twacult anda llant temɣarin, akka tijiddatin, iwama jidda seg yemma, jida, yemma, xwalti, d tilawin n taddart akkagini. D tidak akka i d-ttawin icewwiqen, isefra n zik, ttawin timucuha, inzan, akka tkeṛṛat-nni akk i d-ttawin ɣef ddin, rkul tibuɣarin. Ttḥemmileɣ akk mi ttɣimeɣ akka yid-sent, d tin iḥemmlen annect-agi-nni, zemreɣ ad d-iniɣ ahat mi d-kkreɣ di twacult i iḥemmlen idles, i igemren ar yidles aqbur, ahat d annect-agi i d-yeǧǧan ula d nekkini mmaleɣ-d uḥric n tira. Malika, tibuɣarin n jida-m, tibuɣarin n yemma-m, melmi d-ttilint? Yal ta tettas-d deg wakud-is, akka acḥal tikkal ttɣimiɣ akkagi d tjiddatin-iw neɣ d yemma. Ma qqiment akkagi tikwal ad xedment lecɣal, ttawint-d akkagi icewwiqen, ttawint-d tkarat, tibuɣarin ttawint di tmeɣriwin. Ladɣa ccɣel, amek akken ad d-iniɣ, lweqt-nni anda i xeddment ccɣel, ttawint-d akka ccɣel, c'est des répétitions i wayen i ttheggint, ama i tmeɣriwin, ama akka i lewqat akkagi, les événements d-yettasen akkagi, ama d lmulud, ama d leɛyudat, d wayen akk, ma d-ilal uqcic, ma yella d-yili zzwaǧ, irkelli, d lewqat-nni anda i ttheggint ayen ara txedment di yal aḥric akkagi d-yewwḍen. Di lweqt-nni tilawin ɣas ad txeddem ccɣel, lameɛna allaɣ-is ixeddem. Ixeddem, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Naf timɣarin n zik neɣ tilawin n zik, mi ara xeddment ccɣel, ccɣel nekk ttwaliɣ-tent l'inspiration, imir-nni i tent-id-tettas. Ifassen-nsent ad xedment ccɣel, allaɣ-nsent ad ixeddem ula netta, ixeddem ccɣel-is, ur yettɣama ara kan akken. Ihi kemmini tesmuddeḍ tameẓẓuɣt i yemma-m neɣ i jida-m neɣ yakk timɣarin ixeddmen tamedyazt? Nekkini d tin yettakken akka tameẓẓuɣt ama d tijiddatin-iw ama d yemma. D tilawin akka meqqren, d timɣarin akka meqqren, anda sliɣ akkagi i tin ad d-yawin akka acewwiq neɣ d asefru neɣ d inzan neɣ d timseɛraq. Ttaɛraḍeɣ akkagi ad s-fkeɣ tameẓẓuɣt, rnu sseklaseɣ-tent-id neɣ tikwal ttaruɣ-d ayen i d-qqarent. Ɣas tettaruḍ, lameɛna ula d kemmini txeddmeḍ tamedyazt. Si melmi, amek teqqimeḍ kan alammi tuɣaleḍ txeddmeḍ tamedyazt? Zemreɣ ad k-d-iniɣ a Mass, tamedyazt d nettat i d-inudan fell-i, nekk ur nudaɣ ara fell-as. Dɣa bdiɣ tira n tmedyazt di sin igiman u sin, 2002. Di tallit-nni mi d-tekker akken tefsut taberkant, d annect-nni, d iḥulfan n yimiren, d zzɛaf n yimiren i d-yesṭerḍqen iḥulfan-iw, kecmeɣ akka annar n tmedyazt. Dɣa, qbel ad taruḍ tamedyazt, telliḍ tettaruḍ s tmeslayt taɛrabt, ur tessineḍ ara di lweqt-nni amek tettarun s tmaziɣt, amek alammi tuɣaleḍ ad tettaruḍ s tmaziɣt? Tanemmirt a Mass. Akka d-nniɣ akka, zik ur ɣ-d-tettunefk ara tegnit i wakken ad nelmed tamaziɣt, neqqar kan taɛrabt, taṛumit, taglizit. Dɣa imi nekkini mi ttaruɣ, akkagi mi ttaɛraḍeɣ ad aruɣ, d tin yettaɛraḍen ad taru kan s isekkilen n taɛrabt d tṛumit, imi d ayen kan i nessen imir-nni. Maca mi tettunefk tegnit, tekcem-d tmaziɣt s axxam n yilmeẓyen n Lemɛatqa. Tidukla tadelsant Idles i tt-id-iskecmen ɣur-neɣ ɣer Mɛatqa. Dɣa s lferḥ d ameqqran i kecmeɣ lemdeɣ tamaziɣt, imi d targit i lliɣ si temẓi-w ttarguɣ ad lemdeɣ tutlayt-iw tura d nekkini, akken lemdeɣ taɛrabt, tutlayin n wiyaḍ, ama d taɛrabt, ama d taṛumit, ama d taglizit. Nniɣ ala, sɛiɣ tismin ula d nekkini wakken ad lemdeɣ tamaziɣt, ad lemdeɣ taqbaylit. Mi tettunefk tegnit, kecmeɣ lemdeɣ tamaziɣt, uɣaleɣ ass-a, ḥemdullah, aql-i ttaruɣ-tt akken iwata, s lferḥ d ameqqran. Dɣa mi tettaruḍ s tmaziɣt, tessufɣeḍ-d yiwen n wedlis, tjemɛeḍ-d yakk isefra txedmeḍ. Amek i s-tsemmaḍ? Wagi d ammud-iw n tmedyazt amenzu i d-ssufɣeɣ di taggara n duǧambir 2020 neɣ di la fin décembre 2020, ɣer teẓrigin Imru, semmaɣ-as Timsal. Dɣa deg wammud-agi amenzu llan deg-s ugar n semmus isefra neɣ 25 isefra, d isental yemgaraden, les sujets yemgaraden, ɣef waya i s-semmaɣ Timsal. Dɣa, acḥal n temsal i d-tiwiḍ deg-s? Tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ yiwet n temsalt kan? Tamsalt, llant aṭas n temsal, aṭas isental i yellan daxel. Dɣa yella wanda i ssefraɣ ɣef lḥif, yella wanda i ssefraɣ ɣef tayri, yella wanda i ssefraɣ ɣef tmaziɣt, ɣef tegmat, ɣef tmurt umaziɣ, ɣef tefsut. Dɣa dagi kan zemreɣ ad wen-d-ddmeɣ yiwen usefru i uriɣ anda i s-semmaɣ Iɛwej-iyi useḍru. Wagi d yiwen usefru anda d-ḥkiɣ tadyant n tyemmat fiɣef ibeddel mmi-s, tṛebba-t-id s lḥif, ur tenwi ara mi yemmeqqer yezweǧ ad ibeddel fell-as. Dɣa ma tenwiḍ ad k-t-id-awiɣ, ad k-t-id-awiɣ a Mass. Dɣa tayemmat-agi, ad s-nini i tyemmat-agi, yella yiwen n lemtel: jbed aseḍru qbel ad teḍru. Qbel ad teḍru. Ula nettat, ahat, twala ilaq ad tṛebbi-t, ilaq ad s-d-tmudd, ilaq ad tessewjed-it akken azekka ma meqqer ur tt-yettaǧǧa ara imawlan-is. Tanemmirt a Mass, d awal lɛali i d-tenniḍ. Acu kan tikwal tayemmat xas ad teɛteb ad d-tṛebbi mmi-s, ad s-tefk ttrebga igerrzen, maca mi ara yezweǧ, ma yuska-d di tmeṭṭut t-yesɛewjen, ur yettfiq ara, ur yettfiq ara armi yufa-d iman-is yeɛwej ɣef yemma-s, yeɛwej ɣef twacult. Annect-a d asḥissef ameqqran. Dɣa ad d-greɣ kan tiɣri ad iniɣ i tlawin, limer d lebɣi, ma ad d-taweḍ teslit s axxam-ines, ad teḥseb tamɣart-nni d yemma-s, ad teḥseb iɛeggalen, ma d ilewsan, d atmaten-is, tilewsatin, tisetmatin-is. Zemreɣ ad d-iniɣ akken tella d talwest deg uxxam n baba-s, ma ad d-taweḍ s axxam-is ad tuɣal d tislit deg uxxam-nni, ma ad d-taf akken tilewsatin-nni, neɣ ad d-taf tamɣart-nni, ilaq ad tefk azal i tettak i yimawlan-is deg uxxam n baba-s, ad tefk i yimɣaren-is d iɛeggalen n twacult-nni deg uxxam-is, u ad tefk udem igerrzen i urgaz-is, i wakken ad yili, amek ad d-iniɣ, d amedya igerrzen i warraw-is ar zdat, acku ma yella tesseɛwej-it, ula nettat arraw-is ad ɛewjen. Ihi, ad nɛeddi ad nsel i tmedyazt-agi-inem. Dɣa deg usefru-agi umi semmaɣ Iɛwej-iyi useḍru, nniɣ deg-s: Ur nwiɣ akka i teḍru, iɛwej-iyi useḍru, targit teffeɣ-iyi mxalfa. Mi ttraǧuɣ ad t-wɛuɣ, tameddit mi ara d-yejbu, ur ḥwaǧeɣ sɣur-s kra. D watmaten-is ara d-yeddu, ɣer tama-w ad yesteɛfu, ma yeḍsa-d ɣur-i ad ferḥeɣ. Ziɣen ggreɣ-d i uɣunzu, mi iwala iriti wallen-is ad yebru, amzun akken ur t-id-urweɣ. Deg ijifer n lalla-s i iteddu, yettergigi mi ara tt-yewɛu, yettban-d ɣef wudem-is d uwraɣ. Yuɣal ur yezmir ad iyi-iwɛu, limer yettaf ad iyi-imḥu, later ur t-id-ttaǧǧa. Kra d-rebbaɣ iddem-it waḍu, isberber fell-as wagu, yeggra-yi-d kan ad meǧdeɣ. S kra d-rebbaɣ iddem-it waḍu, isberber fell-as wagu, yeggra-yi-d kan ad meǧdeɣ. Tanemmirt-nwen. Malika, dɣa ihi tella temsalt nniḍen, tamsalt i d-icudden ɣer laṣel. Dagi tella temsalt nniḍen i ɣef uriɣ, uriɣ ɣef tmurt umaziɣ. Tamurt-nneɣ i yellan akken qqaren d tamurt Tafriqt Ugafa, akken i s-iqqar Masensen, ugellid Masensen, Tafriqt Ifriqen. Taggara neggra-d, nuɣal d iberraniyen di tmurt-nneɣ. Ɣef waya wwiɣ-d yiwen usefru umi semmaɣ Tamurt Umaziɣ. Nniɣ deg-s: Tamurt teqber seg idammen, ulawen jerḥen ḥeznen, mazal ur ṛwin ara. Leḍyur icennun ggugmen, iɣẓan ittazzalen kkawen, ɣef tlelli ur d-nban ara. D ilmeẓyen i yettmettaten, fkan idmaren ur ḥaren, ɣer deffir ur ttwexxiren ara. D tirṣaṣin i d-immugren, ddan irwiḥen d-isuɣen, tamaziɣt ur tfennu ara. D imnekcamen i ten-ittṣḍaden, ččan aksum swan idammen, adif ur t-ǧǧin ara. Neẓra d annect-a i d-werten. Neẓra d annect-a i d-werten yemcumen, s lyaman i t-id-zzuɣren, yak nnif ur t-sɛin ara. S tecḍaḍt tineslemt i d-ɣummen, nnan-d d Leqran ara ɣ-slemden, nekkni d nneyyat ur nfaq ara. Talemmast mi akken i tt-kecmen, fkan imɣi semɣin-d acciwen, gezren tamurt, tidet tɣab ur d-tban ara. Arraw-is asmi d-kkren, rfan ɣef wayen d-iṣaren, seg ijenwiyen ur sliken ara. Qqaren-aɣ susmet ay iberberen, rnan tussda imeslayen rẓagen, ɣilen ur ttuneḥsaben ara. Jmeɛ liman Imaziɣen iḥruren, wid yefnan neɣ wid yeddren, amezruy ur ten-iteṣṣer ara. Ɣer leǧnas ad ttwafeḍḥen, d aklan ara yuɣalen, si tkurmut ur d-tteffɣen ara. Ɣer leǧnas ad ttwafeḍḥen, d aklan ara yuɣalen, si tkurmut ur d-tteffɣen ara. Tanemmirt-nwen. Malika, dɣa, ihi, tella temsalt nniḍen, tamsalt i d-icudden ɣer laṣel. Dagi tella temsalt nniḍen ɣef uriɣ, uriɣ ɣef tmurt Umaziɣ. Tamurt-nneɣ i yellan akken qqaren d tamurt Tafriqt Ugafa, akken i s-iqqar Masensen, ugellid Masensen, Tafriqt Ifriqen. Taggara neggra-d, nuɣal d iberraniyen di tmurt-nneɣ. Ɣef waya wwiɣ-d yiwen usefru umi semmaɣ Tamurt Umaziɣ. Nniɣ deg-s: Tamurt teqber seg idammen, ulawen jerḥen ḥeznen, mazal ur ṛwin ara. Leḍyur icennun ggugmen, iɣẓan ittazzalen kkawen, ɣef tlelli ur d-nban ara. D ilmeẓyen i yettmettaten, fkan idmaren ur ḥaren, ɣer deffir ur ttwexxiren ara. D tirṣaṣin i d-immugren, ddan irwiḥen d-isuɣen, tamaziɣt ur tfennu ara. D imnekcamen i ten-ittṣḍaden, ččan aksum swan idammen, adif ur t-ǧǧin ara. Neẓra d annect-a i d-werten. Neẓra d annect-a i d-werten yemcumen, s lyaman i t-id-zzuɣren, yak nnif ur t-sɛin ara. S tecḍaḍt tineslemt i d-ɣummen, nnan-d d Leqran ara ɣ-slemden, nekkni d nneyyat ur nfaq ara. Talemmast mi akken i tt-kecmen, fkan imɣi semɣin-d acciwen, gezren tamurt, tidet tɣab ur d-tban ara. Arraw-is asmi d-kkren, rfan ɣef wayen d-iṣaren, seg ijenwiyen ur sliken ara. Qqaren-aɣ susmet ay iberberen, rnan tussda imeslayen rẓagen, ɣilen ur ttuneḥsaben ara. Jmeɛ liman Imaziɣen iḥruren, wid yefnan neɣ wid yeddren, amezruy ur ten-iteṣṣer ara. Ɣer leǧnas ad ttwafeḍḥen, d aklan ara yuɣalen, si tkurmut ur d-tteffɣen ara. Ɣer leǧnas ad ttwafeḍḥen, d aklan ara yuɣalen, si tkurmut ur d-tteffɣen ara. Tanemmirt-nwen. Malika, dɣa, ihi, tella temsalt nniḍen, tamsalt i d-icudden ɣer laṣel. Dagi tella temsalt nniḍen ɣef uriɣ, uriɣ ɣef tmurt Umaziɣ. Tamurt-nneɣ i yellan akken qqaren d tamurt Tafriqt Ugafa, akken i s-iqqar Masensen, ugellid Masensen, Tafriqt Ifriqen. Taggara neggra-d, nuɣal d iberraniyen di tmurt-nneɣ. Ɣef waya wwiɣ-d yiwen usefru umi semmaɣ Tamurt Umaziɣ. Nniɣ deg-s: Tamurt teqber seg idammen, ulawen jerḥen ḥeznen, mazal ur ṛwin ara. Leḍyur icennun ggugmen, iɣẓan ittazzalen kkawen, ɣef tlelli ur d-nban ara. D ilmeẓyen i yettmettaten, fkan idmaren ur ḥaren, ɣer deffir ur ttwexxiren ara. D tirṣaṣin i d-immugren, ddan irwiḥen d-isuɣen, tamaziɣt ur tfennu ara. D imnekcamen i ten-ittṣḍaden, ččan aksum swan idammen, adif ur t-ǧǧin ara. Neẓra d annect-a i d-werten. Neẓra d annect-a i d-werten yemcumen, s lyaman i t-id-zzuɣren, yak nnif ur t-sɛin ara. S tecḍaḍt tineslemt i d-ɣummen, nnan-d d Leqran ara ɣ-slemden, nekkni d nneyyat ur nfaq ara. Talemmast mi akken i tt-kecmen, fkan imɣi semɣin-d acciwen, gezren tamurt, tidet tɣab ur d-tban ara. Arraw-is asmi d-kkren, rfan ɣef wayen d-iṣaren, seg ijenwiyen ur sliken ara. Qqaren-aɣ susmet ay ibaribaren, rnan tussda imeslayen rẓagen, ɣilen ur ttuneḥsaben ara. Jmeɛ liman imaziɣen iḥruren, wid yefnan neɣ wid yeddren, amezruy ur ten-iteṣṣer ara. Ɣer leǧnas ad ttwafeḍḥen, d aklan ara yuɣalen, si tkurmut ur tteffɣen ara. Ɣer leǧnas ad ttwafeḍḥen, d aklan ara yuɣalen, si tkurmut ur tteffɣen ara. Tanemmirt-nwen. Malika, ihi tella yiwet n temsalt yakk tettḥaza medden, dɣa imedyazen ttḥussun-as akken ilaq, tayri. D tidet a Mass, tayri d yiwen usentel neɣ d yiwet n tḥaǧa i yettḥazan akk imdanen, d anaẓur neɣ d amdan akkagi yellan simple akkagi, meẓẓi neɣ meqqer, d aqcic neɣ d taqcict, tettḥaza akk imdanen, imi tayri ur tesɛi leɛmer, ur tesɛi akud, ur tesɛi tamurt, ur tesɛi ini neɣ la couleur. Am akken qqaren zik, ulac taciṭa ur ihuzz waḍu, ulac amdan ur tḥuza tayri, ulac win ɣef ur tɛedda tayri. Dɣa anaẓur ad t-naf am netta am imdanen nniḍen, iḥemmel ad yili iḥemmel neɣ yettwali akkagi tamsalt-agi n tayri ɣer imdanen nniḍen, xas ur s-teḍri ara netta, yettḥulfu-tt ɣer imdanen nniḍen. Dɣa nekk wwiɣ-d akka yiwen usefru d amecṭuḥ, qqareɣ-as Tayri-k. Nniɣ deg-s: Tayri-k tezdeɣ deg yeɣsan, tewwi akk amkan, adif-iw ata ifetti. Deg wul tensexs lmizan, s tecraḍ-is yeɣman, ṭṭeyya-s teɛma tamuɣli. Temɛidel tefka iẓewran, di tfekka-w yulwan, amek ara teḍru yid-i? Ttxil-k a bab igenwan, bu lberhan yeqwan, ɛennaɣ-k ttxil-k ɛawen-iyi. Ttxil-k a bab igenwan, bu lberhan yeqwan, ɛennaɣ-k ttxil-k ɛawen-iyi. Tanemmirt-nwen.